Ah, ni sanak ah. Ramenya luar biasa nih di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, ketemu lagi di channel Kampuang Kito. Kali ini kita berada di Pancuang Taba, sanak, yang ada di Bayang Utara, Kabupaten Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Hari ini edisi Selasa, hari pasar di Pancuang Taba, sanak, tanggal 24 Februari 2026. Sekarang sekitar jam 9 lewat. Ah, lado murah, lado murah. Nah, bara sakilo, Da? Oh, ini, oh, baturunan kini yo? Ah, iyo, iyo, santiang Uda ko manggaleh, Bang. Ko, oh, itu, iyo, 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 iyo. Ko lado kampuang, lado apo? Lado kampuang 40.000 sakilo, sanak. Kalau yang ijau ko? Ijau bara main sakilo? Ijau kalau di sakilo 35, Bang. Oh, 35. Ijau, Bang, lama aja. Ah. Kayaknya lebih ramai daripada biasanya, sanak. Ah. Ah, ko Uda ko jauah, sanak. Uda ko dari Pasar Baru. Manjua karupuak. Ma, di ma ko, di tangah jalan ko latak, eh? Ko nyo di tangah jalan ko latak ni, Uni. Bah, dah salasai? Alah. Oh, dah dapek lauak mah. Ni lauak ni. Lado kampuang lah. Ah, 45 sakilo, sanak. Ah, 45 lado kampuang. Ah, yang ka bali cindua, sanak, ado yo ko. Cindua, cindua. Ah, ini ada di Nagari Pancuang Taba. Ah, ini masih sekitar jam 9 lewat lah, sanak, ni. Ah, bali cindua, bali cindua. Ah, bara lo sapo ko, Mak? Ah, nan gadang 5.000. Nan gadang 5.000. 10.000. Oh, duo paket, sanak. 5.000, ado 3.000. Puli, puli, puli. Ah, kua, kua baliau, kua ketua, kua, kua. Ma apo, ma yo ndak ado buek do? Yang biasa, peyek? Perai baru? Oh, alun dulu. Oh, iyolah. Ah, gini lah, sanak, kondisi di pasar Pancuang Taba, Nagari Pancuang Taba, Bayang Utara, Kabupaten Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Ini hasil dari perkebunan sekitar sini, dijual di sini, sanak. Dan kayaknya lebih ramai daripada biasanya, karena mungkin karena suasana, apa, suasana Ramadan di sana. Nah, ko ado lamang, sanak. Ado jo cinduanyo bagai, ado lamang tapai. Ah, rami. Lai, lai. Ah, oke. Lah, lah bali, Pak. Lah salasai? Menunggu apa dulu? Menunggu antrian. Oh, nunggu antrian. Wah, 20.000 ah. Oh, 20.000. Kok murah atau mahal kok, Pak? Mahal. Oh, ya dak. Oh, iya, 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 iya. Banyak rami. Barabuik lauak, barabuik. Barabuik. Barabuik lauak. Ya, 5.000 tapi kali ampek, Pak. Ayo, ketuakan lah turun tangan. Ah, ko apak kito. Ketuakan, besok pakai itu, meja tu memanjang itu pakai. Ah, tu. Ah, jadi jangan orang timbal balik. Ah, ni sanak ah. Ramenya luar biasa nih di. Ah, ndak, iko pendek mah. Pendek, pendek. Kalau yang panjang ko ah, kalau iko pendek mah. Ah, tu ah. Tali si Konti. Ni luar biasa rame ni sanak ni. Ah, lai kampuang awak ni. Ah, ini ya. Ayo padek sanak, padek. Ah, padek. Apak ko asisten mah, aku pawang yo ini mah. Mako hari sehat sanak. Ah, ya, ini hari pasar pertama sanak di bulan Ramadan di Pancuang Taba. Ini pasarnya setiap hari Selasa. Dari pagi, biasanya pedagangnya dari arah Muaro Aia lanjut ke sini. Nanti sampai paling sekitar sampai jam 11 lah sanak. Alun. Ah, ya, sabana rami sanak. Ini lebih rame dari pasar-pasar yang lainnya sanak. Biasanya di pasar yang lain, walaupun pasar tradisional juga, tapi ndak serame ini dempet nih. Ini mungkin karena memang pasarnya hanya sekali seminggu di sini, setiap hari Selasa. Kemudian lagi, bertepatan juga dengan bulan Ramadan. Jadi emang lebih rame. Tapi bedanya dari pasar yang lain, di sini nilai kekeluargaannya jauh lebih tinggi sanak. Karena merekanya pada umumnya mereka saling kenal, berasal dari kampung sini, dari Pancuang Taba, Limau-Limau, dan Galau Gadang nih. Jadi mereka saling kenal semuanya nih. Woi. Laris manis, laris manis. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Yo segar-segar. Ah, tu ah. Bak main, bara main sungguah dah? Ah, 20 sanak. Ah, 20. Ah. Lanjut, lanjut, laris manis. Ya, basasak sanak, basasak. Ko lagi diskusi ko sanak. Diskusi bilo rayo ka tibo ko. Ko 15. 15. 15.000. 15.000. Laris. 252 dikasih. Mau itu dah dapek itu tu. Nah, laris manis dah, laris manis. Laris manis, ah. Ah, tu ah. Tidak merobek kantong, tidak merobek kantong. Nah, murah, murah, murah. Murah meriah. Nah, untuk pabukoan, pabukoan sanak. Alhamdulillah lah. Kalau bulan puaso ko lebih apo yo? Lebih agak rancak lah. Alhamdulillah. Mahal lah. Oh, mahal kini yo. Lauk agak mahal sanak. Tapi alhamdulillah lah, lebih bisa makan lauk urang siko. Alhamdulillah. Oh. Kape-kape, Bu. Ah, laris, laris. Ah, kacang dilan sanak, kacang dilan ko. Dari Dilan ni kito sanak. Kacang dilan. Ah, tu biaso ko kacang bone-bone sanak.